Djabièrnè tabata ta un dia mas espesial pa Rode Kruis Aruba rònt mundu a konmemorá e fecha rekordando fundador di Krus Kòrá. E idea pa lanta un fundashon manera Rode Kruis ta basá riba echonan real ku e fundador a konfrontá den bida den siglo diesnuebe. Ta un e tabata un hóben suiso ku a enkontrá, a topa ku un Como ta bisa un tereno di bataya, despues cu tabatin un bataya cu mas cu 40.000 hende morto riba caminda, sanger, no tatin ayudo medico, no tatin niun tipo di asistencia medico y a pone ora y el a organisa cu hendenan local di e area, traha gruponan pa asina por yuda e hendenan aki, bo sa cuida herida y tur eseinan. I asina e idea a keda krese te ku esaki a yega Genève, na e Genève Convention i a wòrdu fundá Krus Kòrá Internashonal. P'esei tambe riba e dia aki tur voluntario, trahadó, direktiva, tur kolaborador di Krus Kòrá internashonalmente ta uni den e dia pa konmemorá tambe tur e voluntarionan ku a fayesé durante nan trabou, durante e kousa, sea ta den un un área di konflikto, guera, noem maar op, pero tambe kualkier desaster natural. Ora ta papia di trabou boluntario, Rode Kruis t'ei i ta yuda. Awe lo para keto i konsientisá nan mes riba ki balor nan trabou tin. Un 5 miyon boluntario mundialmente ta selebrá e momentonan aki, pero nan ta konsientisá nan mes kiko nan a hasi, kon nan trabou ta i duna tambe e pueblonan di sa kiko nan por sigui yuda den nan trabou. Pa nos aki na Aruba, nos tin di bisa danki na kada un di e boluntarionan ku diariamente na momento ku nan wòrdu yamá nan ta bin. E trabou riba kaya i en general kuminsá na e edifisio ku bo ta pará akinan kual ku ta edifisio di kas di emergensia no a para keto. E ta birando mas hopi. Bo por ripará ku diariamente ta yega hende, telefon ta ring pa esakinan. Ayudo ta wòrdu brindá 24/7 en bes di ta mas o ménos ménos. Aktualmente Rode Kruis Aruba ta man yen i e situashon no ta mehorando. Awendia e parti sosial a supersá. Nos ta yuda diariamente hopi hende ku no tin kuminda, ku no tin paña, ku nan no tin, nan ta haya un kas pero bashí kompletamente. Entonces gracias na e pueblo nos ta haya artíkulonan ku nos por pone bèk. P'esei awe ta hopi importante pa e pueblo sa i por sigui yuda Krus Kòrá ku kualkier artíkulo ku nan tin na kas ku nan no ta utilisá, espesialmente kama, espesialmente artefaktonan, pa nan por yama i yuda nos ku nele. Diariamente e ta. Riba kaya tambe nos ta yuda hendenan ku ta den adikshon, pero si bo topa nos antes, nos a topa adikshon, awendia no, awendia nos ta topa hende ku ta bisa mi no a kome, mi tin hambro. Esei tambe nos ta bai kaya kuné. E aña aki nos ta bayendo pa di kuatro biaha kaya, kual ku antes nos ta hasi un dos biaha pa aña. Mirando ku e ta asina hopi, awe mèrdia nos ta bai parti kuminda atrobe riba kaya. I na kasnan di hendenan ku no sa ku nan no tin pa kome. Pa ATV Canal 5, ami ta Farah Boekhout. I na Aruba tambe ta un e ayudo di Rode Kruis ta un inmenso pa kada, òf mehor dicho dekadanan tras di dekada kaba. Kualkier persona ku kier hasi un donashon, sea ta pa plaka, artíkulo, kuminda òf paña, semper esaki ta bon bini. Rode Kruis lo perkurá pa duna esnan ku realmente tin nesesidat den nos komunidat esakinan.